watée tanyoe keuneuk meuninggai singoh, "Ma ta'budu min ba'di?" Siapa yang engkau sembah setelah aku tiada? Meuteng paneng nyan, nyang ibarat jih tanyoe kheun, hana leumo, hana kaméng, hana patu, hana token, hana honda, hana tangen. Sapeue tan? Bajée geutanyoe watée maté, madein teungku imum, maka sayang keupada teungku imum geutanyoe. Hék that-that. Duek ateueh tenda, beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh, malam nyoe geutanyoe na lam keubon syeuruga Allah. Halo, malam nyoe tanyoe na lam keubon syeuruga Allah. Dayah nyoe taman syeuruga. Soe nyang peugah, Teungku? Rasulullah nyang peugah. "Idza marartum biriyadil jannah farta'u." Apabila gata lewati saboh keubon syeuruga nyang na di donya, farta'u, tapiôh siat inan. Tasinggah siat inan, taduek-duek siat bak teumpat nyan. Para sahabat geuteumanyong, "Ma riyadil jannah, ma riyadil jannah, ya Rasul?" Nyang toh teuma taman syeuruga nyan, nyang toh teuma keubon syeuruga nyan, ya Rasulullah? Nabi neujaweueb, "Hillaqu dzikri wa majlis ta'lim." Halqah ureuëng duek meuzikir dan teumpat ureuëng duek meununtut ileumé agama. Nyoe dayah nyoe komplek aneuëk-aneuëk droeneuh dibeuet ileumé agama, sama deungon malam nyoe geutanyoe ka taduek dalam keubon syeuruga. Mudah-mudahan watée maté kubu geupeujeuet lé Allah keubon syeuruga. Meunyoe kayém lam donya taduek lam keubon syeuruga, watée maté teuh kubu keubon syeuruga, insya Allah uroe kiamat tamong syeuruga. Tameudoá bak Allah beutamong mandum lam syeuruga, ka han tamong mandum, neumeudoá tamong lôn mandum. Jeuet meunan? Oh, bék. Sama-sama tatamong lam syeuruga Allah. Mudah-mudahan perkumpulan malam nyoe menjadi perkumpulan penuh rahmat Allah, kasih sayang Allah, ampunan dosa, dan diangkatkan derajat geutanyoe. Amin. Kemudian salah dan saleuem kepada Nabi yang mulia, Nabi yang awai that neuciptakan nur oleh Allah. Khatimin nabiyyin, penutup nabi. Khatimi rasulin, penutup rasul. Itanyong lé aneuëk di rumoh, "Mak, Nabi padum droe?" Neujaweueb lé droeneuh, "Nabi sikati 2 laksa 4 ribu." "Mak, peue sikati, peue 2 laksa?" 124 ribée aneuëk Nabi. "Mak, rasul padum droe?" Neujaweueb lé droeneuh, "Rasul." Peureunah geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, padum droe rasul?" Nabi neujaweueb, "Sadum deungon bilangan ureuëng nyang meuninggai syahid baroesa," geujaweueb Nabi. Kareuna watée nyan na umat Islam nyang meuninggai lam prang syahid. Artinya lam prang ureuëng geubela agama Allah, geukira maté syahid. Oleh sahabat geukira padum droe jumlah nyang meuninggai, geuhitonglah, iteubietlah jumlah 313 droe ureuëng nyan nyang meuninggai. Maka geucok keusimpulan bahwa jumlah rasul 313 droe, hai aneuëk meutuwah. "Mak, rasul nyang wajéb taturi padum droe?" Neujaweueb lé droeneuh lom, "Rasul aneuëk meutuwah nyang wajéb taturi lagée bilangan tanda bak tuboh kah dan tuboh lôn aneuëk." "Padum, Mak?" "Kangieng uyueb." Ya, uyueb kangieng bak gaki, wie-wie uneun. Bak gaki na aneuëk gaki, blah uneun limong, blah wie limong, limong tambah limong 10. Bak teungoh na jaroe, blah uneun limong, blah wie limong, 10. 10 ateueh 10 uyueb, 20. U ateueh aneuëk bak ulée na limong, dua mata, dua geulinyueng, saboh lidah. 20 tambah limong, 25. Maka rasul nyang wajéb tanyoe turi 25 droe rasul. Mak, di antara 124 ribée nabi, mak, di antara 25 droe rasul nyang wajéb taturi, na nabi dan rasul nyang paleng leubeh, na aneuëk geupeunan nabi atau rasul ulul azmi. Padum droe, Mak? Limong. Di antara limong, Mak, na nyang paleng hebat? Na. Soe? Nyang kheueh nabi nyang taperingati lé geutanyoe bak malam nyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kepada keluarga dan sahabat sekalian, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar, ulama akhir zaman, nyang muda, nyang tuha, nyang toe, nyang jiôh, nyang mantong udeb dan nyang ka neuwoe bak Allah. Banbandum nyan adalah peunyambong lidah Rasulullah. Banbandum nyan adalah siraja wa munira. Meukon kareuna iéleumé bak ulama, sunggoh manusia laksana binatang. Geutanyoe hana taturi Nabi Muhammad. Geutanyoe hana meurumpok ngon Rasulullah, teutapi taturi akhlak Nabi. Bagaimana kiprah kehidupan beliau, bagaimana sirah kehidupan beliau lewat iéleumé-iéleumé daripada ulama, lewat kitab-kitab. Maka ulama, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet, bék neucaci, bék neuhina, bék neuteunak, karena ureuëng nyan adalah ureuëng nyang sambong risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man paki teungku ureuëng-ureuëng nyang i luwa nanggroe nyang ka iteunak ulama, tameudoá bak Allah. Ureuëng nyang ka hina ulama nyan lam desya, beugeupeuamphon desya, beumeurumpok taufik hidayah. Neukalon ureuëng caci-caci maki ulama, bék neukalon pakon awaknyan nyang caci maki ulama hana irot babah hai. Pakon awaknyan nyang hina-hina ulama han keumah hai. Pakon han maté, pakon han itak lé geulanteue, kareuna ulama ureuëng gét, ulama ureuëng jroh. Lam até ulama hana geumeudoá nyang brok-brok keupada ureuëng caci maki ulama. Maka Allah mantong geulindong ureuëng nyan, mantong geubri keuseumpatan ureuëng nyan. Cuntoh salah sidroe syedara geutanyoe nyang na i Kanada. Pakon sampoe neuhat gohlom ceureukék babah hai? Pakon sampoe neuhat mantong seuhat ih? Watée teunak keu Abu Mudi, watée teunak keu ulama-ulama laén, kareuna ulama nyan ureuëng jroh, ureuëng gleh até. Geumeudoá bak Allah nyang gét-gét keupada ureuëng teunak ulama, maka Allah mantong geulindong, mantong geubri keuseumpatan keupada peunghina-peunghina ulama. Ka jih jihina ulama, bék tanyoe tahina jih. Jih desya jihina ulama, tanyoe desya tahina jih. Kiban cit, beuet jaroe meudoá bak Allah tieb-tieb seumayang, "Ya Allah, nyang hina-hina ulama nyan dalam kalangan ureuëng Islam, nyan syedara lôn, ya Allah. Satu akidah, jimeutuhan deungon Tuhan Droeneuh, ya Allah, jimeurasul deungon rasul Nabi Muhammad. Neubi, ya Allah, keu ureuëng hina-hina ulama beumeurumpok taufik dan hidayah." Itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia dan yang terhormat, pertama sekali kepada Walid selaku gurée geutanyoe bersama, Ummi segenap keluarga. Yang mulia dan yang terhormat kepada Dewan Guru siang dan malam yang na di Dayah Bustanul Duha. Yang mulia yang terhormat kepada santriwan santriwati, yang mulia yang terhormat kepada seluruh wali murid, abu umi sekalian, yang mulia yang terhormat Teungku Geuchik, banmandum aparat desa, yang mulia dan yang terhormat kepada imum gampông, imum dusun, imum syik masjid, banmandum yang menyangkut daripada ureuëng tuha, yang awai kalon mata uroe teubiet, yang awai turi mata uroe lôb. Juga yang mulia yang terhormat kepada bileue meuseujid yang menjaga kebersihan dan kesucian masjid. Yang mulia yang terhormat kepada MC atau protokol yang ka neuprotokoli nama ulôn tuan, walaupun meubalek-balek bacut tidak jadi masalah. Nyan mantong hana jikheun daleh, na nyang hôi nan lôn Teungku malam uroe nyan Yahya Waloni hôi droe ku. Ipike lé peundeta droe ku. Man hana jikheun daleh, walaupun nama nyan hana jikeuhai, insya Allah dimaafkan, tidak ada dusta di antara kita. Yang mulia, yang terhormat keu banmandum jamaah yang ka hadir di dalam peringatan keputeraan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe tameusaho keumbali lheueh acara bunoe. Lôn yakin ureuëng droen hék that-that dari baroe neukeureuja, neumeususah payah, neumeuruôh reuah, neupeuhabéh teunaga, neupeuhabéh dana, sehingga teubina acara bak malam nyoe. Mudah-mudahan geubalah lé Allah deungon balasan nyang sangat meulimpah ruah uroe kiamat neucok bak Rasulullah ateueh kinerja, ateueh iruôh, ateueh dana. Leubeh-leubeh na lôn deungoe bahwa acara nyoe juga didukung atau disponsori oleh alumni-alumni Dayah Bustanul Duha nyang na di Malaysia. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, buka. Bék lé nyoe keu santri lé. Keu santri lé, neuduek aju beupah nyang hana-hana pat duek, mita teumpat duek. Ya, bék tinggong di bék nyoe. Ha, neuduek atawa neunyue ki nyang teungeut neuéh ju hana peue-peue, nyang na ayôn neugantoe ayôn hana meudaleh. Ha, han teungeut buet droeneuh teuk ju payôn ilong hana meudaleh, aman. Tanyoe taduek lam dayah ho gata para santriwan dan santriwati. Nyang paleng utama that-that beuet lam dayah takzim keu gurée. Nyang terkhusus wabil khusus keupada wali murid. Ya, deungoe beupaih. Wali murit Allah geubri hak keu geutanyoe dalam siuroe simalam 24 jeuem mandum teuh. 24 jeuem wajéb keu ayah ngon po ma untuk menjaga anak daripada hak dan batil. Wajéb peuturi aneuëk teuntang iéleumé agama. Han meuteumeung teungku, sibok. Na nyang mita raseuki, geumita droe, geutanyoe ureuëng inong peutabantu. Taintatlah aneuëk nyoe ho dayah. Sama dengan wajéb ateueh ayah ngon mak untuk peurunoe iéleumé agama keupada aneuëk, ka neuintat keunoe, ka neupeuangkée ateueh walét. Nyang hana hak ateueh gobnyan geupeurunoe iéleumé agama, tapi ka geutem. Dan hana geulakée upah, dan hana neutanyong pih watée neuajok, "Walét, nyoe aneuëk lôn ka 7 thon. Sikula SD ka glah sa, nyoe malam walét kan cukôp brat bata di éh rumoh teungoh tanonton TV nyoe iteugon TV jih. Nyoe kuintat baron walét neupeubeuet siat aneuëk lôn padum kira-kira siuroe atawa simalam." Na tom tanyong? Hana. Na tom geulakée? Hana. Kadang-kadang péng lampu geulakée nyan pirak han glah-glah lam sithon. Nyan ata fardhu ain. Nyan bayeue péng lampu fardhu ain. Wajéb nyan bayeue. Pakon? Karena lampu nyoe geupaké untuk ibeuet. Nyang cukôp mudarat, nyang cukôp bahaya, meuseu na program di sinoe geulakée péng buleuen. Walét padub sibuleuen? 7.000. 7.000 mantong di bak lôn 15.000 deh. 7.000 ka geupeuwajéb ateueh geutanyoe untuk bayeue péng lampu. Meunyoe surah tabeuet jameun masa droe-droe neumiet beuet jameun tanyoe. Ureuëng-ureuëng awai lom geubeuet, watée goh na lampu, watée goh na PLN, watée goh na listrik keunoe u rambong dalam nyoe. Mantong mé panyöt culot, mantong mé peue ikôt nyan, panyöt pliek. Beuet ureuëng aneuëk miet awai. Nyang aneuëk miet hana panyöt ibeuet lam seupôt, ikheun lé ngon, "Hai, keunoe ka peuseuk baju teuk bak teungoh, ngat deuh kukalon lé lôn." Jameun, jinoe ka na lampu nyan. Na program lam dayah 7.000 lam sibuleuen keupada sidroe-droe aneuëk miet. Na aneuëk miet nyang hana ibayeue péng lampu, maka aneuëk miet nyan ibeuet ijih bak cahya lampu gob nyang ka lheueh ibayeue. Takheun ilakée idin, hana hak lakée idin bak aneuëk miet, hak bi idin pih han jeuet, mantong ubeuet, han sah tasaruf. Ho nyang hak lakée idin? Beudôh ayah wali murit nyang hantom peunah bayeue péng lampu aneuëk miet beuet di dayah, jak bak mandum murit, bak wali murit jak lakée idin. Ho droeneuh wali murit, apabila meunyoe peureulée nyoe keuseumpatan, ho droe-droe nyang hantom neubayeue péng lampu, ék ateueh nyoe lôn jok miet, lakée idin. Nyang hana-hana pih, dong inoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn nyang beunama Bang Dolah, ayah daripada si Mae. Sinyak lôn leubeh kureueng ka 3 thon ija beuet bak dayah Bustan Tuha, hantom kubayeue péng lampu. Memang ilôn inan agak liet bacut na, kriet bacut. Jadi ubena ureuëng-ureuëng droen wali murit nyang ka neubayeue péng lampu ilôn hana kubayeue, neupeuidin keu ulôn tuan, kareuna ulôn tuan hana lôn bayeue péng lampu keu aneuëk lôn. Geujaweueb mandum, "Ka, kamoe peuidin." Ka beureh. Tapi meunyoe hana peuidin, payah bayeue. Maka meunyoe program nyoe ka iwoe keupada keuwajiban untuk bayeue, ka iwoe keu fardhu ain. Nyoe nyang cukôp bahaya. Cukôp brat bahaya. Leubeh-leubeh takzimnya wali murit keupada gurée aneuëk miet beuet teuh. Mandum umi, nyoe droe-droe nyang ka jeuet keu mak, mandum ureuëng syik geutanyoe ureuëng takzim keu gurée. Ureuëng syik lôn, mak lôn, ayah lôn, ureuëng takzim keu gurée. Walau hana seubeurapa takzim. Artinya, ureuëng-ureuëng awai geutakzim keu gurée, tugaih geutanyoe uroe nyoe nyang masa ubit jeuet peunah ka, jeuet keu aneuëk, uroe nyoe ka jeuet keu ureuëng syik, takzim keu gurée. Ho gata wali murit, peunteng that-that takzim keu gurée. Takzim keu gurée, geubi ijazah, takzim keu nambah, neubri hareuta, takzim keu gurée, geubri ijazah, takzim keu nambah, geubri hareuta, takzim keu Nabi, neubri syafaat, takzim keu Allah, tamong syeuruga, takzim keu Nabi, neubri syafaat, takzim keu Allah, tamong syeuruga, takzim keu gurée, meurumpok ijazah. Seulamat watée tabeuet, beureukat watée tabeuet, bagaih jeuet tabeuet, rijang carông tabeuet, bagaih teumalém di donya geutanyoe seulamat, akhirat tamong syeuruga deungon iéleumé gurée. Teuingat lôn saboh kisah jameun, Ulôn tuan rayeuk di Rawang Iték, gurée aléh ba lôn Teungku Haji Syarifuddin bin Teungku Abdullah bin Muda Gantô ka neuwoe bak Allah, Allahummaghfir lahu warhamhu. Watée lôn beuet sajan beuliau, ilôn sikula bak SD 4 jameun. Jinoe hana lé SD 4, ka ipeugét SD 4, SD 3, ka jeuet SD 7. Tinggai SD 7 ngon SD 1, ka igabong dua boh SD. Jameun pernah geuceurita lé gurée ulôn tuan Teungku Haji Syarifuddin masalah takzim. Geupeugah gobnyan, awai-awai na balée saboh aneuëk miet beuet 50 uroe. Di antara 50 droe aneuëk murit nyan, sidroe lam kawan paleng takzim jih keu pimpinan balée beuet. Ibeuet sabe na, sabe teungeut jih. Di aneuëk miet laén teungoh ibeuet, ijih, sadaqallahul azim, aneuëk miet treun jih barô jaga. Nyang keu lagée nyan sabe peukateun. Ibeuet na tapi jeuet han. Kareuna ka lagée nyan sabe-sabe geukheun lé pimpinan balée, "Alah, hai nyak meutuwah, i kah laloe teungeut sabe bak balée. Meunyoe memang han ék lé kabeuet, meunoe aneuëk meutuwah. I kah nyoe pat na apison saboh, ka urot-urot rueng lôn tiep-tiep malam. Ka tem, lôn tem, Teungku, lôn tem, item." Joklah apison, mulailah murot simalam, dua malam, siminggu, sibuleuen, sithon jimurot-urot sabe. Tiep-tiep malam, nyang hana jimurot tiep-tiep watée malam hana geuteungku, atawa hana ijak beuet. Watée keuneuk trok masa woe puasa Ramadhan, peugötlah acara lagée nyoe rupa acara perpisahan, geuhôi wali murit mandum. Ék protokol, ék beuet, alnyan ék kata sambutan, alnyan ék di pimpinan. Dan pimpinan ikeue wali murit dan para santri. Nyoe geutanyoe tapeugöt acara perpisahan malam nyoe kon lah perpisahan sabe-sabe, tapi menyambut bulan suci Ramadhan. Lôn keuneuk tanyong bak gata-gata, hai aneuk murit lôn nyang ka tabeuet bak lôn nyang 50 teumandum. Tajaweueb beujujur, na ka deungoe? Na, Teungku. Lôn tanyong bak gata banmandum na neudeungoe lé ureuëng droen, wahai wali murit. Hai aneuëk-aneuëk lôn, apabila singoh kiamat, ka geumulai Teungku nyan, pimpinan balée. Singoh ka kiamat, mandum ka maté, kah-kah maté, lôn-lôn keumah. Syeuruga ka geupeugah lé Allah blaih uneuen, nuraka geupeuduek lé Allah blaih wie. Hai murit-murit bandum nyang peunah bak beuet bak Teungku nyan, geutunyok keu lôn lé Allah. Nyoe syeuruga ngon nuraka, kapiléh, toh kapiléh, syeuruga peue nuraka? Ci kapiléh aneuëk meutuwah. Bandum ijaweueb, "Syeuruga, Teungku." Tapi sidroe nyang hana jaweueb, toh nyang ka imurot Teungku tiep malam. Ijih tundok ulée u yup. Geuh Teungku, nyang hana kajaweueb goi kata. Neujaweueb droe nilée, droe hon tamong. Kutanyong bak kah, keupeue tanyong balek, neujaweueb droe nilée ngon tuhoe lôn. Hai ilôn lam syeuruga cit kheun Teungku nyan. Ngam sapat ngon awak kah mandum nyan. Meunan, meunan. Ah, ci jaweueb droe keuh ho tamong. Meunyoe droeneuh tamong syeuruga, Teungku, ilôn bah lam nuraka mantong sidroe. Ku naudzubillahi min dzalik, tsumma naudzubillah, peusoe-soe sigala roh ngon arwah aneuk meutuwah. Keupeue ka tamong nuraka? Tiep-tiep malam ka peulaku lôn, ka urot lôn, takzim keu lôn, subhanallah, tapi gata sampoe até ka neupeupisah ngon lôn. Teungku, nyan keuh alasan phon. Alasan peue? Hai Teungku, meunyoe droeneuh tamong syeuruga, ilôn kutamong syeuruga, meurumpok lam syeuruga neuurot lom paki. Hai lé, tiep-tiep malam kuurot droeneuh. Hai, hana murot lé lam syeuruga. Hana, Teungku, hana. Meunyoe hana, Teungku, sapat jih deungon. Nyang peureulée lôn peugah kon intinya, takzim keu gurée meurumpok ijazah seulamat di dunia sampai akhirat, takzim keu ureuëng syik meurumpok harta. Walaupun uroe nyoe nyang tamita harta kon keu aneuëk simata-mata, Umi. Abu, ureuëng syik lôn, ayah lôn. Walau keudeh bak taduek-duek bak keudè tapeugah, "Hai cok bang, tiep uroe neukeureuja, tiep malam neuuseuha, sampoe rumoh-rumoh hana meupat, salah-salah bak rumoh janda gob lôn tamong. Pakon rhah droeneuh?" "Aneuk na, ilôn kukeureuja teuga that-that keu aneuëk ku, keu peurumoh ku." Ka tasindé udeb tanyoe keu aneuëk ngon peurumoh, watée maté geutanyoe wajar. Dan memang itu hukum nyang dasar. Teutapi watée tanyoe sakét, hai abu lôn, watée tanyoe sakét, hai mak lôn, bék ma ta'budu, bék ma ta'kulu min ba'di nyang keuluwa daripada mulot tanyoe. Ma ta'kulu min ba'di, peue kapajoh neuk lheueh ayah maté? Peue kapajoh neuk lheueh mak meuninggai? Kon nyan peureulée tanyong. Nyang peureulée tatanyong bak aneuëk watée tanyoe keuneuk meuninggai singoh, "Ma ta'budu min ba'di?" Siapa yang engkau sembah setelah aku tiada? Mi, na hawa neuh nyang seumanoe watée maté droen aneuëk neuh, na hawa? Na hawa? Jaweueb lah, na hawa? Hawa. Meunyoe hawa neuh watée meuninggai aneuëk nyang seumanoe, maka mé aneuëk bak dosmir. Bah meurunoe-meurunoe lé inong, ai toh seumanoe droen watée meuninggai. Bék dosmir rah Honda, bék dosmir rah moto, dosmir dayah. Inoe bak Walid atau dayah-dayah laén dum pat jeuet, pokok jih bak dayah neumé. Inoe bak dayah ék geukawai, meunyoe aneuëk miet ka dagang bak dayah, lôn yakin 100% seumbahyang limong boh watée teutap na. Lôn jamin. Ai kamoe ka lheueh meuéh bak dayah jih, teujamin. Nyang keudua, seumbahyang salat beurjamaah akan na. I kamoe di sinoe dayah ék meukontrol aneuëk droeneuh nyang meudagang, limong boh watée seumbahyang wajéb ék meujaga. Limong boh watée seumbahyang jamaah ék meujaga. Meuseu droen ék jaga limong boh watée seumbahyang? Han keumah. Jangankan taneuk piato masalah seumbahyang limong, bék ilée jamaah seumbahyang limong, han keumah. Tapi dayah ék geuatô. Lheueh seumbahyang suboh han geubi éh lé. Éh lheueh suboh umi pusaka papa. Éh lheueh suboh pusaka papa. Kon papa mama. Papa mama jih glah, glah papa, papa mama. Pusaka papa, peue kheun nyan, muteng paneng. Muteng paneng nyan, nyang ibarat jih tanyoe kheun, hana leumo, hana kaméng, hana patu, hana token, hana honda, hana tangen. Sapeue tan. Muteng paneng geukheun. Pusaka papa, éh lheueh suboh, pusaka papa. Manoe meulhon, pusaka papa. Hana manoe-manoe meulhon. Ilôn teungku kama droe ku, mon droe ku lam kama, han jeuet cit pakon. Watée tamanoe meulhon, ijén nonton. Eh, biaya. Han jeuet. Pakèk sinalén, pakèk ijarah. Ipéh-péh lé jih enteuk. Han jeuet manoe meulhon pusaka papa walau hana soe nonton. Han jeuet. Daleh-daleh, palang mon nyan teumpat éh jén. Himam, kamar mandi, teumpat tidurnya syaitan. Meukeujeuet meunyoe lagak that kama manoe, meunyoe ka taduek nan cukôp trép tateubiet. Nyoe surah kamoe ureueng agam nyan, meunan sangkira na meutamong rukok di Samsu, habéh nyang saboh bungkôh dalam. Meuhayal inan sira tinggong na seumiké nyoe, meunyoe droe ku kaya, meurumpok péng bak lotre 1 M. Nyoe rumoh pakiban kupeugöt. Ukoran rumoh beujeuet ék u langét. Geuseumiké nyang kosen peue kubloe, kayèe peue, kayèe jatoe, kayèe nyoe, pat kupleue, pat kumé, ani nyan, bata-bata ko, peue bata, batu bata, ani nyan seumén-seumén pucap, cap rimueng, cap gajah, pucap gajah. Ha, teupeu-teupeu seumiké nyan. Ukoran sijeuem teungoh lheueh rumoh saboh. Nyoe, maken beurkalamaan geutanyoe dalam WC, maka seumaken beunak hati tanyoe dan iduek pusaka papa. Pusaka papa lom yaitu sôk siluweue sira dong. Sôk bajèe sira dong. Nyan pusaka papa. Nyan rab mandum geutadong, teumasok kèe-kèe roh nan cit. Ikèe peugah mantong, peubuet-peubuet ju. Pokok jih peugah. Ya, kiban cit sira duek. Kon duek lagèe duek nyan, nyan han jeuet tasôk siluweue, duek lagèe duek nyan, lagèe duek nyoe. Ya, sôk bajèe. Ani nyan barô beudôh ban taduek phôn, ya, blah culok-culok lé. Ya, keunoe baki blah uneun. Meukrôh, bahkan pusaka papa berpakaian sebelah kiri yang pertama. Wie lé phôn, sôk bajèe blah wie, sôk siluweue blah wie, pakèk BH blah wie, kolor blah wie. Anta jeuet meukheun pih ata nyan malèe teuh. Pokok jih wie mandum, meukrôh dan pusaka papa. Alheuh nyan pusaka papa lom dong bak kaca ceureumen beukah. Nyan jameun kon ka tateupeue. Han jeuet dong bak ceureumen beukah, pusaka papa. Han jeuet sugoe ôk ngon aneuk-aneuk ika patah, pusaka papa. Nyan sering. Bahkan nyang sering that geutanyoe keureujakan, boh kaya, boh gasien, kubah broh lam rumoh, pusaka papa. Leubeh-leubeh rumoh ureueng kaya, nyan tubroh rumoh dalam keubah. Singoh geubeuh. Kubah broh lam rumoh, lam teumpat sampah dalam peukarangan rumah, itu pusaka papa. Pat cit i luwa kubah. Hana peureulèe takubah broh dalam. Meunyoe tanyoe ureueng gasien ladôm cit na kantong raya saboh, idéh likot ju bak dapu, idéh tasawak, inan dumpu keunan. Pampers keunan, inan ata peue ata, ata tipèk watèe meuhadah keunan. Peue ikheun nyan? Peue ikheun dah? Ata nyan, ata tipèk-tipèk nyan. Ah, ata nyan. Ai kamoe beulaku hana meupaké ata nyan, ka han ringat ata nyan. Keunan pokok jih broh-broh keunan lam plastik boh mandum. I luwa kubah tông, bék lam rumoh. Meunyoe kubah lam rumoh, pusaka papa. Ka lom. Óh lheueh nyan sampôh broh ngon ija, pusaka papa. Beda sampôh ngon lap. Meunyoe lap, ié karô cok ija sampôh. Nyoe ngon ija rampot. Broh. Kon ngon peujampôh, ngon ija, nyan pusaka papa. Le that pusaka papa neubuka lam Sairus Salikin atau lam Ta'lim Muta'allim na geumeuceugot di sinan. Apabila berkelanjutan melakukan kegiatan pusaka papa, usaha nyang tamita sabe na, tapi han mudah rezeki teuh. Rezeki mudah, tapi abéh bak hana meupat dikarenakan meukaleueng deungon pusaka papa. Ka. Takzim keu gurée meurumpok ijazah, takzim keu nambah meurumpok harta. Banmandum tanyoe ureuëng syiek hawa teuh, nyang seumanoe droe teuh beuaneuk. Nyang priek ija kafan beuaneuk. Uroe nyoe soe tukang priek ija kafan? Imum gampông i Rambung Dalam nyoe. Gobnyan tukang priek. Watée ka na peuman ureuëng meuninggai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka neuwoe bak Allah Teungku Hasan bin Teungku Husein. Siat nyoe mari sama-sama tajak u rumoh gobnyan, nyang awai troh lé Teungku Imum. Ladôm ka troh Teungku Imum, ka jak ureuëng laén u rumoh Teungku Imum. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Pakon ka klik jula-jula malam ka jak rumoh lôn, poh 3 ka peugah rumoh?" "Teungku Imum, peue? Ayah lôn, Teungku Imum, ka gurôh paspor geujak u nanggroe laén." "Peue nyan?" "Ka meuninggai ku, Teungku Imum." "Meuninggai?" "Nyoe." "Man keupeue ka eu lôn?" "Neujak seumanoe, Teungku Imum." "Yah kah meuninggai, peue urosan lôn seumanoe? Kon droen kon tugaih seumanoe." Geujaweueb Teungku Imum, "Watée meuninggai yah lôn, na kuseumanoe bak kah." "Oh, hanjeuet meunan, Teungku Imum, droen ka neupajoh gaji ata bupati." "Oh, nyoe hai, meunyoe meunan boh jak tajak." Barô jak Teungku Imum. Troh u rumoh keudeh ka geucok taloe marlin warna itam atau taloe-taloe, peue taloe-taloe keudeh. Ka geucok geuuko bak ujong ulée jeunazah ngon bak ujong gaki. Óh lheueh nyan geuuko keudeh bak ija kafan, ija putéh. Ha? Óh lheueh nyan geubaki lé bak keunoe bak batu ôt supaya ngak jeuet ikat ulée ngon gaki. Ngak leubeh bacut. Ka geukoh. Geutarik. Ham putôh ija tuha. Geukheun, "Pak Geuchik, Pak Geuchik, mak droen bak ujong jih, lôn ujong tarék deh." Ka putôh. Siôn, dua ôn, lhée ôn. Geucok ija laén geukoh taloe lhée krek nyang panyang. Sikrek euntang pusat, sikrek euntang dada, sikrek euntang teuôt. Geukoh sikrek teuk geubagi dua, sikrek euntang ulée, sikrek euntang gaki. Neutanyong lé ureuëng droeneuh, "Hai Teungku Imum, pakon lhée krek, pakon limong krek taloe neukoh?" Geujaweueb Teungku Imum, "Hai peugah-peugah lé awak nyoe limong goe watée seumbahyang, limong krek ikat. Tapi satahu ulôn gobnyan lhée goe sagai seumbahyang nyang deuh-deuh ku. Meugreb, Isya, ngon Leuhô, Asa, ngon Suboh meutateupat geutan. Ah, berarti lhée krek ikat." Beudôh ureuëng laén, "Sang satahu ulôn kon lhée goe, dua goe sagai Meugreb ngon Isya, dua krek ikat." Beudôh ureuëng laén, "Sang satahu ulôn hana geuseumbahyang, ah, bék ikat-ikat. Nyang lagée timphan ju culok lam kubu." Jeuet meunan? Han jeuet. Pakon han jeuet? Kareuna ikat nyan untuk menutupi aurat jenazah. Limong krek taikat mantong deuh aurat jenazah, tamah nam. Nam krek mantong deuh, tamah tujoh. Tujoh mantong deuh, tamah 10. Nyang tujuan ikat nyan bék deuh aurat jenazah. Kareuna watée trok bak kubu, adak limong krek, adak peuet krek, adak lhée krek, teutap tabuka balek. Keu bék deuh sagai daripada aurat jenazah. Soe nyang priek kafan, Teungku Imum? Nyang keudeuet uroe nyoe adak beuhayeue that tasôk bajée. Made in macam dum, made in Jepang, made in Korea, made in India. Watée maté teuh, made in Teungku Imum ija kafan. Soe keuneuk lawan? Bajée geutanyoe watée maté, made in Teungku Imum, maka sayang keupada Teungku Imum geutanyoe. Hék that-that. Oleh karena demikian, takzim keu gurée meurumpok ijazah, takzim keu nambah meurumpok harta, takzim keu Nabi meurumpok syafaat, takzim keu Allah tamong syeuruga. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Ka. Malam nyoe tanyoe hadir dan deungoe dakwah. Lagu bék takheun lé, kok jai ka lagu bunoe. Ilôn lagu hana kuteupue kheun bileh ka tuwoe ku lagu. Jak dakwah cit tadeungoe ceuramah agama, ka ya? Kon nak deungoe lagu, kon. Adak deungoe lagu kon keu jih mantong keuseulingan. Jak bak dakwah, tameumacam bagoe, na nyang ladôm kareuna Allah. Nyang cukup parah geujak seutôt adoe, jak bak dakwah, Tameumacam lagée, na nyang ladôm geujak ngon lakoe, geuduek bak sagoe sirangieng gutée. Na nyang ladôm jak poh beurakah, laloe seumeugah haba pungo. Óh geutanyong soe teungku dakwah, teuhah babah tan geutusoe. Na nyang ladôm jak poh beurakah, laloe seumeugah haba pungo. Óh geutanyong soe nan teungku dakwah, ka teuhah babah tan geutusoe. Na lôn hana payah lôn turi lé, kan turi. Nyang peureulée tatanyong jinoe bék nan lôn. Ci neujaweueb droeneuh umi nyang inong lé, ureuëng tuha nyang inong atau ureuëng inong. Siapa nama istri Nabi pertama? Ulang lom. Siapa nama istri Nabi pertama? Tiga treuk. Siapa nama istri Nabi pertama? Soe nyang jaweueb Siti Hawa, ci beudôh. Toh. Beudôh, toh, toh, nyang toh. Beudôh, beudôh keunoe, beudôh keunoe. Inoe keu beutôi ka jaweueb, beudôh. Cok péng bah. Peugah aju nyang ubile ndeuk. Peugah teungoh geuakai ku nyoe. Peugah, ya, hai, ngon bloe es krim. Peugah. Beudôh, toh, toh, toh ureuëng, toh ureuëng. Beudôh, beudôh, beudôh. Beudôh, peugah, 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 peugah. Beudôh, beudôh. Ureuëng droen klo-klo dah hana paih jaweueb. Galak neuk mie nyan. Bék ka buta-buta, ho ka jak-jak nyan lom. Soe nan? Droe keuh soe, bukon nyang lôn. Droe keuh soe nan? Sagita Orasya. Dua. Ayah na geuseumayang? Na. Beutôi. Mak na geuseumayang? Droe na geuseumayang? Meutuwah, cok seudeukah. Ya, dah ka jok-jok keu ngon, bah? Nyang lôn tanyong, siapa nama istri Nabi pertama? Keupeue Khadijah jaweueb? Soe nan peurumoh Nabi pertama? Nabi pertama Nabi Adam, istrinya Siti, hana fokus droe pertanyaan. Meunyoe hana fokus pertanyaan, lôn tanyong kali keudua, neujaweueb beupah umi. Lipéh cinta keu Nabi tanda lipéh iman. Teubai cinta keu Nabi tanda teubai iman. Lôn ulang lagée tu. Lipéh cinta keu Nabi tanda lipéh iman. Teubai cinta keu Nabi tanda teubai iman. Droeneuh umi lipéh peue teubai? Ci jaweueb. Lipéh peue teubai? Teubai, nyang jaweueb pih aneuk droe aneuk. Teubai iman. Bék teubai laén. Meunyoe salah fokus watée neudeungoe, nyan lagée ceurita jameun. Sidroe ureuëng inong geukheun bak lakoe geuh, "Bang eu, na lôn. Tajak u neuheun yak, keupeue tiak mita brieng." Boh yak. Beudôh lakoe jak ikeue, beudôh peurumoh jak likot. Troh keudeh bak neuheun meugeutinggong tigak droe brieng, brak beukah siluweue geuh. Meudeuh teuh siluweue thong. Geukheun lé peurumoh, "Jok bang," neubeudôh laju tawoe lé pakon, siluweue thong ka deuh u luwa. Ka beukah siluweue geuh. Beudôh lakoe woe u rumoh, ék lah rumoh ateueh, rumoh manyang, rumoh céh. Ék u ateueh geutamong lam kama keudeh. Beudôh ureuëng inong geujak u dapu geujak peugah ié. Teungoh-teungoh geupeugah ié ka troh jamé. "Assalamualaikum." "Alaikumsalam," geujaweueb lé peurumoh likot bak dapu. "Soe rhah i luwa?" "Kamoe jamé." "Dari pane?" "Dari Matang Drien." "Oh, langkah hai." Geupeuék jamé u rumoh, sambot lah jamé. Duek-duek di inan, lheueh geupeugah ié, geubi ié keu jamé. Lakoe hana geuteupeue na jamé luwa, geukheun lam kama, "Hai eu, luweue ka kusuet, ka tamong ju u dalam." I jamé meucukéh-cukéh, kok gawat nyan cocok uroe geusuet siluweue. Hana malée bacut pih. I jamé hana muphom. Geusuet siluweue ngak jeuet geucop, ngak jeuet geujak u neuheun, geujak droe brieng balek. Simak beupah tanya nyoe teumé ganjai di malam nyoe. Bukan. Siapa nama istri pertama Rasulullah? Nyan barô Khadijah. Siapa nama istri Rasulullah anak Abu Bakar Siddiq? Kon Aisyah, Aisyah. Meunyoe Aisyah, mayeuek rambong dalam. Nyang nan bak KTP Aisyah meurumpok camat, jak balek, salah nan nyan. Kon Aisyah, Aisyah. Khadijah, kon Khatijah. Dia meupleue lom Khatijah. Nan lagak keudeh, ata hôi ka gura-gura that tanyoe. Taboh nan aneuk teuh Mahmud, Ahmad, Mahmud, Hamid, Muhammad, nan Rasulullah. Soe nan aneuk Mahmud? Ha? Tapi watée hôi lam gampông, hana trok Mahmud, meunyoe jeuet keu Yahwa, Yahwa Mud, meunyoe cék, Cék Mud, meunyoe pak guru, Pak Mud, nyang gawat jeuet keu teungku pimpinan dayah, Tu Mud. Bak boh-boh nan hana gét. Lagée nan laju boh beulagak. Aneuk Nabi na tujoh, lhée agam peuet inong. Nyang peurtama Abdul, nyang keudua, kon Kathim, Qasim. Nyang keulhée Ibra, nyang keupeuet Zai, nyang keulima Ruqai, nyang keunam Ummi Ka, Pane Kathom. Pane geuboh Kathom Nabi keu aneuk geuh? Kathom. Kathom. Ummi Kathom. Nyang keutujoh Fatimah, ka taturi nan Nabi. Ka, lôn tanyong lom. Nyoe malam nyoe beuleu teumanyong. Nyoe manyong lôn reman na bèk teuma-teuma lôn, lôn nyang barô na. Malam nyoe peringatan Maulid Rasulullah nyang keupadum ka? 1444. Meutuwah, salah adoe. Tiep-tiep thon na peugöt acara Maulid. Tiep-tiep thon makna Maulid kan memperingati thon lahé Nabi, kon thon wafeuet nyoe, memperingati thon lahé, makna Maulid masa lahé. Cicin neusimak lom peutanyaan nyoe, sigohlom tatamong lam Maulid nyoe. Nyoe tanyong-tanyong lé. Lahé aneuk umu 7 thon ka, 7 thon ka lahé, tajak u pantat tabloe kueh, lagée biasa ju kueh ulang tahun. Nyan tabloe lilin angka 7, tacok bak kueh, tateuk-teuk, takheun lagu, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday pocong." Ada pruh. Takheun bak aneuk teuh, "Seulamat ulang tahun lahé gata aneuk keutujoh." Ka na 7 thon ka lahé. Tiep-tiep thon tapeugöt thon lahé Nabi. Malam nyoe thon padum ka peringatan lahé Rasulullah? Thon padum? Meudum. Hana meudum. Lôn tanyong nyang meudum. Tanyoe mandum na tajak sikula, mandum na meunoe mubaca. Jameun na ipeunoe lé ibu guru, "Ini Budi, ini ayah Budi, ini ibu Budi." Ci neuseubutkan siapa nama ayah dan ibu Budi. Ibu Di nyan soe po aneuk? Ayah Ibu Di soe nan? Mak Ibu Di soe nan? Nyan pih hom, nyoe pih hom, mandum hom. Lagée lagu Iberge, hom, alé hom, alé hom. Eloh lagu, lagu.